Selâm aleyküm sayğılı seyircilerimiz, vaqıt şerifiñiz mübarek olsun. Qurban bayramıñız de hayırlı mübarek olsun. Bugün biz dinimiz, halqımız, umumen cemiyetimiz içün emiyetli olğan ve bağlı olğan meselelerni muzakere etecekmiz. Ve studiyamıznıñ musafiri, Qırım musulmanlarınıñ müftisi, haci Emirali Ablayev. Müfti efendi, hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Mevzumız bayram dedik. Siziñ fikiriñizce ve sizden de eşitmek ister edim, umumen insannıñ hayatında, bir cemiyette, turmuşta bayramnıñ emiyeti nasıl? Bismillahirrahmanirrahim. Elbet, bayram bütün insanlar içün çoq quvanç bir kündir, amma kelerli-kiterli kündir. Çünki her bir bayramımızın gelen künü var, biten saati var. Ebet, Qurban bayramı ta İbrahim aleyhisselam, ondan, bizim atalarımızdan ta bugüne gelen qadar, gelene qadar bir mal kesmek, qurban çalmaq bir bayramdır. Elbette, Allahnıñ bizler içün emridir. Qurban çalmaq, o ikâyeyi 20 yıl añlatmaqtayıq. Nasıl İsmail aleyhisselam qurban çalmaq içün söz vermiş babası. Ondan bugüne gelene qadar, elbette ki, tesiri, emiyeti çoq büyüktir Qurban bayramınıñ. Onda bizim çaldığımız qurbanıñ etleri, qanı, bilmem, terisi Allahqa ulaşacağı yoq, bir şey yoqtır. O bizim taqvamızdır, duamızdır, yaptığımız niyetimizdir. Budır bizim ulaşacaq Rabbimize ettigimiz duamız. Elbet, bir toplumıñ içinde, bir milletiñ içindeki gelen gelenek, bu bayramlarımızıñ, diniy bayramlarımız, ebet, çoq emiyeti büyüktir. Hem insanı bir doğru bir yola qoyar, insanı digeran az da bir düşüncelere zor eter, buyurıñız, yapıñız, çünki insan vaqtı, yaşı gelinceye qadar bunları añlar, oqur, bilir ve tasavvuf ettikte añlamaya qudreti yetecek qadar bir dereceye kelince mutlaqa oña baş egecektir. Çünki musulman olduqtan soñ, bir toplumnıñ içinde topluca yaşadıqtan soñ, elbette ki, bayramınıñ ekinci bir tarafı da o toplumu birleştiren bir yardım elini, yardım düşüncesini, merhametligini aşlayan ve küçlendiren Çünki musulmanlıqta, İslâmiyetteki her bir yaptığımız işler, sünnetimizden farzımız, vacibimiz, hepsini toplayacaq olsaq, onların hepsi bütün insaniyet içündir. Peyğamberimizin de bizler içün hadisleri, ayetimizin de, Allah'ın da bizlere emirleri o insanı hep doğruya, adalete, huzur içinde yaşamaya, kendiniñ, toplumıñ güçlü ve huzurlu, güzel yaşayışa davet eten ve gösteren yoludır. Onıñ içün, elbet, bayram, bayramımız da bugünki Qurban bayramı bizler içün çoq önemlidir. Bütün İslam alemi içün büyük bir önemi vardır. Bizde, bizde yazıldığı kibi, bizim yaşadığımız kibi, gördügimiz kibi, yapıp keldigimiz kibi de bunı devam eteceyik. Çünki o qurban bizler içün bir binektir. O qurban, onıñ üstüne mineceksiñ, onıñ üstünden, hayda balam, qıyamet gününe Milletimize, bütün musulmanlara tevsiyem o ki, qurbanlarını çalsınlar. Şükürler olsun, bugün hepimizin o qadar çoq bir zengin olmaq kerekmi qurban çalmaq içün. Bir qurbanlığa yetecek qadar hepimiz bunı yapabilirik. Onıñ içün Alla herkese nasip etsin, qurbanlarını çalmaqtan esirgelmesinler, qurban çalsınlar. Ebet. Teşekkürler. Aynı zamanda hacılıq mevsimi de şimdi devam etmekte. Keliñiz, bu aqta da laqırdı eteyik. Belli ki, diniy idaremizniñ yanında resmiy hacılıq operatorı bar, faaliyet köstermekte. Demek, olğan 600 yerge daa qoşma olaraq 200 kvota ayırıldı. Yani bu hacılıqqa azırlanmaq deviri nasıl keçti? Qaç insan? Elbet, artıq biz eki seneden berli çoq güzel bizim gençlerimiz Alla razı olsun olardan, Artur, bu meseleyi çoq güzel yapaylar. Ocalarımız, hacılarımıznıñ başında ocalıq yapan, rehberlik yapan acılıqta o qadar çoq güzel bu işi beceriyler. Sağ olsunlar. Şimdi qurban varsa, nasıl önemi varsa, hacılıq daa çoq büyük önemi vardır. O mübarek topraqlara gitmek, orada bizlere emir olduğı kibi o hacımızı yapmaq, orada ibadetimizi yapmaq. Teslim olmaq, bundan da güzel bir şey varmı? Eñ qıymetlisi budır. Amma, elbet, eki seneniñ içinde biz keçenlerde neler çektik, neler kördik, amma şükürler olsun, o zorluqlarıñ bugün. o qadar bir meydanlıq, o qadar bir güzelliklerini de körmekteyik. Allah bunı uzun eylesin, çoq ardını gür etsin de, bizden soñ kelecek torunlarımız, balalarımız da daa güzel hizmet etsinler, daa güzel rahatlıqlarını, acılığı yapsınlar. Şimdi 600, 400-den başladıq, 600-a çıqtı, 600-den bugün 800-e çıqtı bizim kvota, acılıq Gitmek içün milletimize, elbet, bu çoq quvanç, sevinç, güzel, iç bir şeyimiz yoqtır. Amma burası da çoq bir şaşırtıcı insanlara, biñe çıqarmaq isteyik, demek, biñ de olsa dolacaq kvot, bugün boş yer qalmadı. Hepsini doldurdılar şeyimizniñ, acılığa kiten insanlar, boş kvot qalmadıqtan soñ. Şimdi haber alayıq, her bir şey güzel, hiç bir sıqıntı yoq, acılıq meselesi güzel devam etmekte. Onıñ içün bu bize yardımcı olanlara da büyükten büyük teşekkürler. O Moskvadaki olan dostlarımıza da büyükten büyük teşekkürlerimizi söyleyik. Başqanımıza da bunı söyleyik, çünki Yardımcı olmasalar bunı yapamazdıq. Biz on beş sene yapamadıq ki. Her şey bizim elimize berdiler, biz kendimiz bunı becermekteyik, yapmaqtayıq. Onıñ içün bundan da büyük bir nimet olamaz. Milletimiz de bunı çoq yahşı añlasın, o nimetleri tepmesin, daa qaytam destek çıqsın, çünki o menim degil, o bütün buradaki yaşayan musulmanlara verilen bir nimettir. Biz onı millet olaraq, musulmanlar olaraq o nimeti elimize güzel tutmamız kerek, kimse almasın. Keliñ, soñki aylar devamında emiyetli, böyle bir yüz bergen vaqialar aqqında da laqırdı eteyik. Belli ki, şimdi Zıncırlı medrese külliyesi Qırım musulmanları diniy idaresine qullanuvğa berildi. Endi ilerideki adımlar nasıl olacaq? Ya, çoq geçende bu bütün her şey imzalandıqtan soñ, Zıncırlı medrese siziñdir dedikten soñ biz vardıq, onda baqtıq bütün binalarımızı, hepsini baqtıq. Elbet, insan çoq tesirleniysiñ oradaki Mengli Gireyden başlay o dürbemizdeki tabutlar, mevtalar, biz keçen o on dörtünci yılda onı O çıqarıp tabutları yeniden yeni yapıp oraya yerleştirgen edik. Elbet bizim tarihımız geçmişteki bugün ögümizde hepsi böyle açıqtan tep-temiz durmaqta. Bir millet içün kendini bilmek içün, kendini coymamaq içün, milliy iradesini ğayıp etmemek içün bu yeterlidir. Buña oca, tarihı bilmek, bilmem neyi bilmek değil. Bizim ya canlı her şeyimiz, binası da duruy, cesetleri de onda, hep şey onda, adı da, kimdir, nasıldır, bütünü, hepsi bugün bunı körmekteyik, ay, duruy burada. Onıñ içün bizim içün Zıncırlı medrese ve onıñ içindeki olan bütün bize ait olan her şey çoq qıymetlidir. Meñli Gireyniñ qurdığı camisi, yanında türbesi, camisi, mezarlığı, Allah nasip eterse bunlarıñ hepsi tiklenecek. Bunlar hepsi yeniden gene hizmet etecektir milletimize. Medresemizin çalışmasına da biz elbette ki çoq büyük ğayret etmekteyik. Bizim Zıncırlı medresemizdeki o medrese çalışmaq kerek. İsmail Gaspralınıñ bizlere qaldırdığı eki qatlı binası, mektebesi, o çalışmaq kerek. Allah nasip eterse, çalışacaq. Oradaki yetişen rahmetli İdris Asanin ocamız, men Bağçasaraya çoq varırdım. Er varsam, İdris ağaya girerdim. Derdi ki, kadam, medresede oquyıp çıqqan talebelerimiz o zaman çobanlıqtan tut, padişaya qadar iş verirseñ, episini becerirler. O qadar oqumış, terbiyeli, nizamlı insanlar yetişirdi. Biz bunı yapmamız kerek. Biz bunı tiklememiz kerek. O medresemizi gene aynı, çünki oradaki olan o atmosfera, oradaki olan o müit, oradaki bütün o, onda varınca insan bam-başqa kendini is etiysiñ. Onıñ içün Allah nasip eterse, gene teşekkürlerimizden başqa bir şeyimiz yoq. Biñlerce teşekkür eteyik ki, 20 sene bekledigimiz bugün Allaha hamd olsun. O insanlara teşekkür eteyik, bugün Zıncırlı medreseyi bize qaytarıp verdiler. Amma endi artıq bizde, milletimizde bir müftülik onı becerir, müftülik onı yapar diyecek düşünürse bu millet, o asla olmaz. Amma biz millet olaraq onı elbette tikleyceyik. Bugün. Moskvadaki fond kelip biz çağırdıq, olar kelip baqıñız, siz ne yardım ete bilirsiñiz bize diye. Sağ olsunlar, keldi, baqtılar, dediler ki, tamam, biz yardımcı olacağıq. Amma biz de millet olaraq kendimiz bunı ne yapacağıq? Biz onı daa güzel tutmamız kerek, yapmamız kerek, çünki, şükürler olsun, bugün milletin içinde çalışanlar, bazirgânlarımız o qadar bir çoq ki, amma buradaki yürek biraz qıbırdayacaq, duyğusal olacaq ki, yarın men torunıma, balalarıma, kelecegime ne qaldıracam diye düşünecek, ondan soñ bu işlere el uzatacaqlar. Hayırlı olsun bütün milletimize, hepimize çoq büyük bir quvanç, güzel bir, añlatmanıñ çaresi yoq, ona bilmeyim, men o qadar sevineyim ki, sanki dersiñ ki, maña bütün dünyayı bağışlamışlar, ondan da büyük bir sevinçtir bu Zıncırlı medresemizin bize qaytarılması. Onıñ içün ögümizdeki işlerimiz çoq büyüktir. Millete de ellerini sığasın, milletimiz hepimiz birlik, beraberlikte onlarnıñ dibinden çıqacaq. Künümizde endi 20 yıl devamında faaliyet köstergen ve hızmet etken Azov Qalay medresesi de bu yıl 20 yıllığını qayd etti. Atta büyük Qırımtatar teatrinde büyük merasim keçirildi. İşte, onıñ emiyeti aqqında da laf eteyik. Şimdi bir ilim ocağı nerede olsa olsun, o ilim ocağıdır. Amma, elbette ki, 500 yıllıq, 600 yıllıq bir olan oradaki bütün dünyaya öyle ilim adamlarını, alimleri yetiştiren oranıñ, ebet, tesiri bam-başqadır. Azovskideki olduğı 20 senelik çalışan medresemiz, elbette ki, bugün qırımtatarları bu seviyede olmasınıñ sebebi de odır. Odır. Bizim 87-den, 88, 89-da göç göç etip gelen Qırıma Özbekistandan, bütün dünyanıñ etrafından qırımtatarları, o ağalar, o babalar, o dedeler episi bu dünyayı terk etti, yoqlar. Onlar alıp vardılar bizim milletimizin doğumından, adını qoyuvsından cenazesine qadar her şeyini alıp varan diniy merasimini olardı. Amma o medrese olmasaydı ne olacaqtı bizim alımız? O medresemizin 20 sene hizmet etmesi, elbette, bugün köstertti bizlere. İmamlarımız hepsi yerinde, çalışmalar. Var qarıştıranlar, var. İmamlarımızın qafasını qarıştıranlar da var. Hizmet etmeñiz, yapmañız, etmeñiz. Maña mı hizmet etiler? Hayır. Ya saña mı hizmet etiler? Hayır. Allah içün, dini içün, milleti içün hizmet etiler. Maña degil. Men de aynı, bir ta Çernomorskideki bir imamıñ hizmetine ise, benimki de aynı. Onıñki bir rayonı baqar, müftülügiñki bütün Qırımı baqar. Bu qadar. Farqımız budır. 300 biñ Qırım musulmanlarıñ içinden bir dene insan yoq ki bugün sorayan, nasıl bunı baqaysıñız diye. O medreseye yardım etenlere biñlerce, biñlerce teşekkürlerimi bildireyim. Kelip baqsınlar, kelip bir sorsunlar. Çünki bizim istegimiz bu, bir dohturımız olsa, imanlı bir dohtur yetiştirmek isteyik. Bir siyasetçimiz olsa, imanlı bir siyasetçi olsun, milletin haqqını yemesin, milleti aldatmasın, insanları aldatmasın. Bir injenerimiz varsa, imanlı bir injener olsun. Hı? Nasıl saada bugün insaniyete hizmet etecek bir saa varsa, ondaki yetiştirilecek insanlarımız mutlaqa bunları bilsin, dini, dini temelini bilmek şart. Adaletli olacañ, doğrusını söyleyceñ, ekinci de merhametli olacañ. Başta merhametli degil, başta adaletli olacaqsıñ. Evvelâ adalet, ondan soñ merhamet. Amma biz ne yapayıq? Ya, yazıqtır işte, bizim adam, bizim bala, bizim halqımız, bizim şeyimiz. Hayır, olmaz. Olmaz. Başta adalet, ondan soñ merhamet. O zaman kimseniñ haqqı yerde qalmaz. Yıllar devamında o yerde hızmet etken ocalarımızdan da Allah razı olsun. Şimdi ocalarımızın elbette ki, biz birinci yılları biraz zor oldı. Amma Türkiyege oquyıp gelen soñ ocalarımız, talebelerimiz, elbette ki, olar bugün hizmet etmekteler. Tabi ki, zor. Terbiye o qadar zor. Orada gelen soñ gece-kündüz olarnıñ başında belletmenler var, baqanlar var. Kündüz oqutan ocalar, aqşam da olarnıñ başındaki ayrıca insanlar oturıylar, baqaylar. Elbette ki, zor, qolay bir şey yoq da, amma, gene söyleyim, ilim ocağı nerede olsa olsun, çoq qıymetlidir. Biz onıñ qadrini, qıymetini bilmemiz kerek, çünki o, ilim ocağıdır. Din oqutacaq, nasıl ocaq olsa olsun, ilim ocağı. Bugün bütün millet olaraq. Yazıcı alimlerimiz, ocalarımız hepsi oturıp da düşünmeseler, biz yeni bir nesil yetiştirmesek, bizim gelecegimiz yoq. Yeni nesil dedigimiz, aqıllı, oqumış, dinini bilen, her şeyini bilen insan yetişecek ki, olar. Amma biz bunı yapmasaq, 30 yıldan soñ, 50 yıldan soñ biz bu dünya yoq. Amma bizim torunlar, bütün milletimizin bala-çağası, torunusı oturıp biz bugün qonuştığımız başımızı tutaraq problemleri, olar da onı qonuşacaqlar. Başqa gelecek yoqtır. Onıñ içün millet olaraq aqıllı bir mahlüq olaraq yaratmış Allah bizi, düşünmemiz o. Biz gelecegimiz ne olacaq? İşte, eñ birincisi, ilim oqutmaq balalarımızı. Endi Büyük Cuma caminiñ açılışını er kes sabırsızlıqnen bekley. Künümizde onıñ inşaatı ne seviyede? Cami-i Quran bugün Rusiyeniñ Cumhurbaşqanı qurdıran, onıñ emri altında cami qurulıy. Şimdi cami açılacaq, mutlaqa, ölmeyip sağ olsaq, Allahnıñ izni ile mutlaqa cami açılacaqtır. Onıñ qurulışı da devam etmekte. Dediler ki, kelecek sene 21 aprel kününe açmaya murad etiyler. Amma bilemeyim, Allahnıñ izni ile 21-ne mi açılacaq, soñ mı açılacaq, amma oña kitiy, devam etiy. Çalışmalar çoq güzel devam etmekte, bir sıqıntı yoq, hiç bir türlü durdurma yoq, çalışmalar güzel. Amma biz bunı añlamamız kerek. Biz müsülmanlar, biz insanlar, biz Qırım tatarları olaraq biz bunı añlamamız kerek. Neden Allah tekrar o tarihi bize yaşattığını. Biz bunı añlamamız kerek. Cami biter, cami qurulır. Daa bir cami qurulır, qaqar bir qırımtatar zengin insan daa birden öyle cami qurabilir, qurar. İş bunda degil, iş ferasette, iş insanların düşünmelerinde. Neden? Allah bizlere tekrar o hayatı, yüz yıllıq geçmişteki hayatı tekrar yaşatıy. Bunı düşünmek, bunı düşünip tapmaq başqa şey degildir. Onıñ içün kimse merak etmesin, inşallah o büyük caminiñ açılışı olacaqtır. Allah'ın izniyle biz onı görecektirik, ömürimiz varsa. Hayatımız devam etecek, o güzellik çalışacaqtır, ezanlar, camiler, namazlar, hutbeler, Allah bunları susturmasın. İnşallah, işte dedigim, yeni nesil yetiştirmek kerek dedigimiñ manası hep buña bağlanır. Başqa şeye bağlanmaz. Yeni nesil budır. Dohturı da, siyasetçisi de hepsi imanlı olacaq, adaletli olacaq, insanların haqqını yemeyecek, yalan qonuşmayacaq. O zaman gelecek çoq parlaqtır. O zaman gelecek çoq güzeldir. Ya, ümütmiz, Allahtan ümütimiz iç kesmedik, kesmeyecegik. İnşallah da onları körecektirk, o güzellikleri. Cami quruluvı ya da açılması ile, köremiz ki, soñki zamanlar devamında quvançlı-quvançlı haberler kele. O yerde açıldı, mında resmiy açılışı oldı, mına yaqında Baydarda da taş qoyuldı. İnşallah, ileride bir cami qurulacaq. Qızım, Alla nazardan, közden saqlasın. Bugünki yapan işlerimize maqtanmaq, bağırmaq istemeyik. İç bir yerde bağırmayıq, maqtanmayıq. Amma Alla bunı devam etsin, devamı gür olsun. Bugün hiç bir yerde bizler içün cami qurmaycañ, medrese qurmaycañ, yasla qurmaycañ degen bir kimse yoq. Nerede isterseñ, quruñız. Amma resmiy. Az yaz arizañı, bize böyle-böyle yerde bu qadar musulman yaşay, burada bizim camimiz yoqtur, ya da camimiz küçüklik etiy, bu köşede de Köyüñ öbür köşesinde de bir cami qurmaq kerek, dedikmi, iç bir türlü engel yoqtır. Amma men tek ricam bu ki, şaşmalamaq kerekmey. Çoq güzel, adaletli, dops-doğru quracağıq, yapacağıq, resmiy hepsini, o zaman ileriye devam eteceyik. Onıñ içün, elbet, Baydarda da cami qurulacaq. A? 44 dörtten soñ Baydarda cami varmı? Yoq. Bütün Qırımdaki camilerniñ hepsi bir qarar çıqardılar, hepsi bir qarardan müftülügiñ balansına geçecek. Tamam. Mektebi, medresesi, camisi, toprağı hepsi. Tamam olmaqta. Sağ olsun, o gençlerimizden biñlerce razıyım ki, teşekkür eterim. Allah razı olsun, o qadar çalışıylar gece-gündüz, o qadar topraq aldılar, cami quracaq, elbet quracaq. Merkez quracaq, quracaq. Kültür merkezi milletimizniñ kelecegini quracaq. Kim quracaq? Millet quracaq, men degil. Ben yapamam onı. Müftülik yapamaz onı, iç yapamaz. Amma millet yapar. Onıñ içün bugün Qırımıñ her tarafında ne qadar topraq alınğan, ne qadar camiler qurulıy, çoq. Daa biz bu episini ayrı-ayrı ayrı degil, bittikten soñ qısmet olsa mutlaqa bir onıñ sayısını veririk. Bu qadar cami quruldı beş yılda, bu qadar iş yapıldı, bunları veririk qısmet olsa. Amma gene söyleyim, Allah közden, nazardan saqlasın. Bizlere zarar verenlere, o duşmanlıq yapacaqlara fırsat vermesin. Yeterim ki, millet bağ, birlik, beraberlik içerisinde olsun, Allah yolunda yürüsün, söyleyen sözüni Allah içün konuşsun. İnşallah, kelecegimiz çoq parlaqtır diye ümütimiz var. Bir-birine yardım etmek, destek olmaq ve merhametlik köstermek mevzusına dair keçenlerde Diniy idaremizde müddeti olmağan merhametlik aktsiyasına yekün çekildi. Ramazan ayından kelecek yılnıñ Ramazan ayına qadar, demek, bu yekün çekile, bir yıl devamında sadaqa paraları toplanıla ve hasta balaçıqlarnıñ tedaviylenmesine. Baq, qızım, şimdi men başta bunı söylemek isteyim. Bütün milletimize ricam bu. Büyük ağalar, ablalar, qadınlar, añlayım, er kesniñ derdi bar, derdine, kendiniñ derdine derman araylar, yardım araylar, pek yahşı añlayıq, amma bizim merhametlik aktsiyamız, siz bildigiñiz kibi, episi tek o balaçıqlarımız içün. Amma onıñ arasına onlarca, yüzlerce Büyük qadınlarımız, erkeklerimiz kelip yardım, ariza yazaylar, yardım soraylar. Ben rica olsa bunı söylemek isteyim ki, büyük insanlarımız bunı yapmasınlar. Biz de acıdıqtan onlara da bir pay ayırmaq isteyik, amma soñu beş yaşında, on yaşında, 12 yaşında balaçıqlarımızıñ operatsiyasından olardan keseyik biz. Amma bunlar olmasa, elbette ki, olar dolusından o balaçıqlara ketecek o paralar. Onıñ içün ricam bu, şimdi bizim idarede o otdela kelip ariza yazdıqları vaqıt kimse yazma, kerekmey, qabul etmeycem deyip olamay kimse. Amma men rica eteyim, çünki biz köreyik ki, biz o balaçıqlarıñ payını kesip olara da vermek mecburiyetinde qalayıq. Onıñ içün Ayrıca, kelseler yardım etseler de, desinler ki, yardım etmeye çareñiz varsa, bize iç olmasa bir kere yardım etiñiz. Amma ariza yazdıqtan soñ arizaya onı yapmaq mecburiyetinde qalayıq. Onıñ içün millet bunı añlamaq kerek. Elbet, ne qadar para topladıq ve dağıttıq, bunı söylemek istemeyim. İç keregi yoqtır. Allah bildikten soñ, o alan insanlar da her kes biliy, qaç seneniñ içinde bunı biz o million-million paraları dağıtmaqtayıq. Şükürler olsun. Amma bunı da söylemek isteyim, insanlar öyle fitne-fesat çıqarıylar ki, müftülik öyle yapqan, böyle yapqan, başqa yere para bergen, birisine para bergen. Biz balalarımıza toplanan paradan hiç bir zaman Kimseye o paradan bir kapik alıp başqasına bermek. Bunı yahşı bilsinler. Yapan işimiz, müftülükteki yapan, yapılan, kime berildi, neçün berildi, çoq güzel bilirik. Amma fitne-fesatçılar bunı çoq yahşı añlasınlar. Bir kün vaqıt kelecek, peşman olacaqlar. Bugün bizim yaptığımız işimiz, men ne dedim? Eki ibretimiz var. Birisi 235 yıllıq hayat tarihimizden alayıq, birisi de 1200 yıllıq İslâm tarihimizden alayıq ibreti. Asan Memetniñ yolundan, lafından ibret almayıq biz, yolundan git, kimseniñ ardından yürümeyik. Onıñ içün raat olsun milletimiz. O fitne-fesatçıları diñlemesinler. Kimseyi diñlemek kerekmey. İnsan pek meraq eterse, kelsin müftülüge sorsun. Ya biz, bu, men bu qadar para vermiştim de, ne oldı bu para diye. Kelsin sorsun. Hesabını berecek. Mutlaqa berecek. Hiç bir şübhemiz yoqtur. Amma fitne-fesata inanmasınlar. Fitne-fesata taqılmasınlar. Fitne-fesat İslamıñ, müsülmanlarıñ yerden destanetir bıraqır, yoq eten bir o fesattır. 50 yıl ögüne, 100 yıl ögüne baqarsaq, bizim bugün bütün Qırımdaki yaşayan insanlarla biz birlik-beraberlikte olmamız kerek, yardımcı olmamız kerek. Bizim yaptığımız bugün işler 50 yıldan soñ bizim balalarımız, torunlarımız diyecek ki, teşekkür eterik dedelerimize, olar böyle doğru yapmışlar diye. Başqa şey yoq bunda. Bugün yaptığıñ, yaptığıñ hayırıñ, işiñiñ, sözügiñ, yazdığıñ, belki bugün añlamazlar, bugün öyle bir zaman ki, menfaat. Menfaat. Amma milletiñ yaşaması içün, hayatı içün, beş vaqıt ezanı içün, camisi içün, medresesi içün angisi kerek? Açıñız tabağı, baqıñız, ne yapmaq kerek? Doğrumı yaptıq, yañlışmı yaptıq? İşte bunı añlamaq kerek. Amma fitne, fesat, o, o bitmeyen, tükenmeyen bir şeydir. Onıñ içün bütün insanlara, bütün halqımıza ricam o ki, saqın inanmasınlar. Kimseniñ fitne, fesatına inanmaq kerekmey. Millet raat olmaq kerek. Yaptığımız hayırımız devam etecek. Ölenceye qadar, müftülik durduqçaya qadar, millet yaşadıqçaya qadar o hayır, o verdigimiz yardımlar mutlaqa devam etecektir. Azmı, çoqmı, bilmem. Bilmem. Amma fitne-fesat daa çoq büyürse bir milletin içinde, o zaman hayır da biter, yardım da biter. Onıñ içün millet olaraq elde tutmaq kerek özüni. Her türlü yalanlara, masanlara inanmaq kerekmey. Sayğılı dostlar, bugünki yayınımız soñuna keldi. Bizim ile olğanıñız içün teşekkürler bildiremiz. Sağlıqnen qalıñız.